Se lá Fèill Pàdraig a bhí saoil ar lána sabont agus bheit go measúrít ar son tíineisteach a chéalaoning, nach chuir sí fáilt ag ceann-sssssspecial CNECDRICC nó cearstas do náiriche na héading chad a rangad cáil ceart. Tápla son an chorim a seir scéalach gíise. Ha sin scíig an droch anna thugan nuh Pàdraig goin. Cearsma agus dé hasisiir son íse gan an tuil. Well, an táiseach, channe le cearst go bhfuil daine a cuairachach in de gaag sin le talachas. Chad a rain sin i riamh cáil ceart. Ha mis a céideach gur an nuh Pàdraig fanamatach rain agus gan de háisiige smear campaign. Cimar a súr an gaibh sin a rá. Bheit chola duine chum mesalán, bhí gat a scríachal na de chégat sin. Bheit cho viran. A chanig nuh Pàdraig is hwyd ag an tsecolada. Briach yn mór a sylimi, agus hwge oirnn fágal. Agus cimar a hasisiú dul bhuaid a rard funa seo. Wel, ha sinne is dat ishe nach liksef les oorlog geweerf. Het jakken je tjeligenis. Agus gaat je den je faramatach het kadehard as sinje weest. Gaan je sinje fios sssspecial in oran teich. Agus dé nóra na bhasin? Sorry, leif is eich je welf. Wel, mór an taink ar son tíineisteach a chéalaoring.